Bus exam phung sijak no khna. Hingke nung te phungo tong khunai tong. Oi, oh mama, oi nargari. Hi, dolam, norok jotono tei salam sabo haino hai. Ani YouTube channel o hinkhe norok ani mamung songmani cooking video rok naina seler kana hinai. Ang tini hinkhe phai sok paijak nong bagwi bus gram bo. Hinkhe norok nai tongdi tini ni ani vlog video no bo haino paithak jora tei. Hinkhe ang nogo hinkhe video start khaimani oro hai se start khaisio. Hinkhe chwng tabuk finally sok paijak bus gram bo, hinkhe norok nai tongdi tei enjoy khaidi o video no nai. Hinkhe tei sana muchungo ani video no like, comment, share, subscribe khaidi. Kwbangma borok no video khe naithango do, hinkhe hai phano subscribe khaiya, hinkhe amoni bagwi norokno please subscribe khai rwdi. Bye bye, tak nailai sinai ta. Sok paikha bus gram. Sok paijak ang bus gram bo. Hinkhe norok bo ani logi logi naidi. Hinkhe chwng tabuk main gate o siko, ehi. Main gate o hinkhe norok nai tongdi ta, tini ni video no bo norokno paithak jora nai tongkha hinkhe norok bo nuknai ta, haya de, hinkhe nailaidi. Iko hinkhe chwng gate o haidro, yang khai main gate, hinkhe iko yang lama ta. Apa hinkhe norok iko lama botok o jaga lighting bai sajukjak bus gram o, mo hinkhe to road thangmani, hinkhe iko nai tonglaidi norok pura lama botok hai khe mang rijak kwbangma. Iko mo hinkhe tabuk lama botok botok hai khe borok light rijak ta, hinkhe norok nai tongdi paithak jora hinkhe se norok bus gram ni view hai khe ba manwi khwnwi rok naithok naithok nuglak ta nai hinkhe nai tongkha hinkhe norok nuknai, norokno phunuknai. Ma langka borok phaijak nana bangmani. Tak entry khainai. Naidi borok khaijak gari bangmani parking. Mo hinkhe chwng tabuk o jaga gate ta o jaga bo. Chwng tabuk o jaga bo. Naidi o jaga norok nukha no bus gram hinwi swijak. Tabuk bisingo hapkha ta. Ngai ko norok nugwi manai gate. Chwng naidi hinkhe lama gana gana naithok naithok. Nang khe chajaknai canteen ta. Chwng yango berai nailaigra nai. Ko lama tei him tongo. Hingke hare nokno yang thangnai. Phunuknai norok nai tongdi ta. Hare. Warok bai kwlainai do. Boni phan tongmano. Pungnai kha, wa bo. Wngkha. Ko, tabuk hinkhe maisingni jora wngwi khumrok, mane, belai wngkok baijak ta, kwlai baijak. Nok norok nugwi tongkha noro. Jotono o jaga wa bai mang swnamjak. Iko. Oro hinkhe asugwi rest khai tongmano norok. Khe ko. Iko hinkhe yango hinkhe amtwi mamang. Iko norok o jaga o asukjaknai rest khainai ta. Rest asugwi rest khaidi. Hinkhe phunukgano nai tongdi. Ko bwrwi rok bo phai berai tonglaio. Ko. Ko naidi. Hai mamang ta. Ko nogo jaga ko nuknai gari. Nukhung rijak wani no. Tak hapnai phunugo nongno. Yango kaisa achukjaknai hai khe ba. Achugwi rest khaima ta swnamjak koro. De. Ko. Ko jaga o hwnkhe twi saka o kaisa gari tangjak ta. Naidi o jaga aa phiyokjak bangmani twi nwng tong twi. Langkha borok. Oro hwnkhe twi. Iko aa kwbangma khichonjak bong oro. Iko. Iko aa naidi. Oro aa kwbangma borok phiyokjak ta oro aa. Ko. O jaga aa kwbangma phiyokjak ta borok hwnkhe oro kaisa bridge hwnkhe. Yango hwnkhe mukti kaisa tongo. Hwnkhe mukti o jaga Buddha ni mukti kaisa takjak yang hwnkhe bridge ta, bridge. Naidi achukjaknai. Achuk sigina. Achukma nukhaina achukno muchungo oro. Ko pura clean clean khaini tonio, naithok naithok khaini tonio. Bo nailaigranai, hwnkhe norok nai tongdi, nai tongkha hwnkhe se norok bo nuknai, norok bo saimanai, hai diba? Hwnkhe chwng o jaga o hwnkhe norok longlai, longlai sok mano o jaga, sok nailaigranai chwng oro hwnkhe, tei kisa sok nailaigranai, longlai. Longlai sok naiganai ang. Kisa kirio ang hai phano, omo dukhui kotor. Kirio ang hai phano. Oi, kisa, kisa kirima hai wngkha ta iko. Norok longlai rok sogwi enjoy khaidi. Iko. O jaga o kwbangma nok nukha na, kajaknai, o ayang o bo tongo. Hwnkhe norok nai tongkha hwnkhe saimano yang haidi tabuk. Iko. Mo hwnkha hinkhe sorojaknai ang tak sori phunuknai. O ayang tik kanai no. Kalaya na. Hey, hai, ang oro sokpaijak. Tak soronai jo. Nokno ang try khai phunukgwn ta sorowi. O juta kajak. Ye iko, coat no o jaga kisa berai riginai. Hinkhe norok na. Oi! Iko coat no ang oro kisa berai tonikha, tabuk hinkhe ang try khai nainai khe, hinkhe norok nai tongdi. Oi, o mama, oi narwkari. Hinkhe ang kisa achuk tongo iko, achukjaknai o. Hinkhe kisa achugwi norokno teisa haino hai guri phunugo ano. Norok nai tongdi ta, norokno teibo guri phunukna tongkho. Basgram, busu guri baiya kho. Khumpoda naithok naithok khe bar tongo. Iko naidi do, naithok naithok pura o jaga. Naithok naithok khe bar tong. Naidi, twi gana o naithok naithok khe. Podda bar tong ta khum. Pura bwswk naithok wng tongkha, naithok naithok khe barwi naidi. Norok teibo nai tongdi, norokno teibo phunukgana. Ko yango hinkhe achukjaknai rok ta. Moto basgram se hinkhe ba wa bisingo mamangno wngnai bile. Hai de ba, bai ko. Jaga norok nukha na. O jaga swijak I love Basgram hinwi swijak norok nukha na. Hinkhe norokno teibo phunukna tongkho, nai tongdi o video no bo. Hinkhe se norok saimanai. O norokno kaisa kok sana ang pogwi thangkha. O jaga o entry fees 100 naha o, kaisa borok hwnkha hinkhe 100 ta, hinkhe khoroknwi hinkhe 200 hinkhe norokno sana pok thangkha ta. Ko yang rogo kolok mano lama hinkhe norok haiwi Naina visit khaina khe khaimano, naiphaina khe naiphaimano. Hinkhe norokno teibo phunukgano nai tongdi. Ko khum tabuk, tabuk maisingni wngwi yango hwnkhe teksa rotom baikha. O ayango hwnkha hinkhe aswk rotom baiya khu. Ko naidi. Hinkhe norok Basgram bo naiphaibaidi. Tabuk ang him tongo. Norok nugwi tongkha na. Hinkhe norok nai tongdi ta paithak jora. Hinkhe norok tini video bo share rok khaidi. Hinkhe o jaga o nok tongo kaisa naithok khe tangjak. Ani mo phone hamya camera, amoni bagwi aswk kaham kaham khe nukya. Iko hinkhe o jaga o kaisa longlai tongo, tak ang kagnai. Iko ang longlai kai tongo. Iko. Yang sal bui tongkha ble, hinkhe amoni bagwi kaham khe nukya. Iko longlai kai tongo. Tei kaisa oro gana gana no borok hinkhe tak ang oro kisa kainai ge. Oi. Oro kisa ang kainai nai. Aya. Obo khai rokoma jaga de siro ang sai maliya kama jaga de wngkha rokoma jaga de wngkha. Tophano ang kai ko sitra nang khai ang kha roko siri isu. Rokoma jaga haino ma tongo ang buino oro nukmani rokoma haino ma tong ta roko o jak mang nugo. Berai tongo thanda thanda kai. Basgram bo hwnkhe ba haida beraina se hayo hwnkhe ba beraiya hinkhe haida enjoy se khaina hai hinkhe. Hwnkhe nok lama o jaga kaisa Krishna murti tongo murti. Hwnkhe. Mo bo haino hai sorojaknai. Iko. Iko o jaga hinkhe longlai sokjaknai, ang tabuk longlai kanai. Norok phaimani gate o hapkha hwnkhe no norok o jaga o longlai kajaknai manai cha sorojaknai rok ang tabuk kai tongo longlai. Hinkhe iko ang tabuk longlai kai tongo, norok nugwi tongkha na enjoy khai tongo ang tabuk, aske tongthokha Basgram bo phaiwi. Hinkhe tabuk longlai sok tongo, iko yango bo sok tongo bo, naidi. Bo bo longlai sok tongo. Longlai sok tongo, longlai, longlai, longlai. Longlai sok tongo. Aram khaiwi enjoy khai tongo. Hinkhe norok bo jaga phaiwi enjoy khaibaidi ang hai khe longlai rok sogwi. Hai phano tini hinkhe chwng ani logi bai kwnwi no, chwng kwnwi no beraio, chwng kwnwi no enjoy khaio. Tei tamo le khaina ba hai da. Hinkhe nai tongdi. Hinkhe tabuk hinkhe longlai rok kaipaikha, hinkhe tabuk hinkhe sarik bo wng tongkha. Hinkhe chwng chini manthai cha rok, biscuit rok, twi rok nahawi nogo haino hai lam rilai sinai ta. Are. Hinkhe chwng nogo kiphil tongkha. Iko. Ani video no paithak jora nai tongmani bagwi nok jotono no hambai, tini ni bagwi video ang soro nai. Tabuk hinkhe nogo kiphil tongo Basgram ni.